Osoro, Osoro, tebango, naki bono naye Gesare? Eh, naye Gesare ere nabo okorokana buna Gesare. Ayayaya, ndoche omwanchi one nabo agachete enyomba engiya, wawawa, lakini bono Gesare lakini mbobe ogokora chi nkonye egesire nyabwate chinka echiane ero marogoba ndoserie omwanchi one endagera, nkonye egesire korwa abwo. Kwani amang'ana agokwana tonyaigwete lakini inki bono gegokora lakini bono nki eke gose oranyorete nki eke lakini eh? Omanyete bono inche eki ngocha nagokumia pi abaiseke ba nowadays yaani timanyeti eki gekobaria omosacha agokorera egosori kwaminyoka kwamenya mwaye agakong'aina oche omosiberie oboyanga okamenya kumbe kwarenge desperate lakini nigo chikiaria abaiseke eh? Aba rende omanyete omwanchi one nakorete egasi amabati aya gaki kere tiga ndagotebie baba. Ase ogocha konyuomwa, eh, kwaigure? Ogocha kogenda ase okonyuomwa, akarioki gwatiga gasoka agasinini. Bono nki ogosareria ribati riane bobe iga tari bobe? Eh, nonya na enyomba tokwoma gaki omosubati, eh? Chianga kwabangire nyu gwatebiwa oyo habari, chianga kwabangire ogosoka kogenda chocho, mh? Kwabangire chianga ogosokera? Yaya kora buna mbwango ontigere mwane, ekero kende gegokoria, egesire igo okwarera ng'a nkonya kwabusa, ekwabusa notamanyeti lakini, eh? Okwabusa notamanyeti? Aye baba gaki kwabusa buya kera kindi kegocha giago bono aye naye ase oranyorete nki eke lakini eh omosubati omworo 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 eh nki oberete omwororo boigo iga eh Aye. Aah egesaka eke incho incho gwacha bobe iga eh incho mwango ki iga mwane iga mwane iga mwane tiga nagotenena tiga aye Aye, na omonto nagete omoerio omocheri are, omonto nagete omoerio omocheri are, tiga konya kong'aka ngotokore mocheri, amakweri agochire moyo, amakweri agochire moyo. Nsoke gochia abwo naki iga mwane, aye torora aye iga mwane, iga mwane buna ntararagera ango nagoitire bobe. Ango nagoetire bobe, amakweri agochire mono. Okwagenda gotara etaoni bono oborwaire bwakoruririe otete koreta abere. Oborwaire gento ki eke? Kwani monto agotara? Omenye mwago. Eh, nachiete gotara, ngotara nachiete. Tiga nagotebi. Ase taiyo ngochi. Genda gochia. Gwachiete gotara. Aye. Ase taiyo ngochi. Aye. Nki eke nigo egokora? Aye. Eh, buna ntararagera ango nagoitire bobe omaete. Aye. Ango nagoitire bobe. Aye. Omenye otete kogosora. Boroire ki? Boroire ki? Osinyire komenya Boroire ki? Iga enyomba Boroire ki? okorwanera. Omosubati nki batomanire ne enyomba? Naki okobera omworo? Gwachete nkwanyetigete. Eh! Gwachete nkwanyetigete. Ntwanyetigete akiri obongo ntwanyeplanereti. Kwanyeplanereti. Eh! Gwachete osoro richara bono. Richara naki? Richara naki? Karuga yani ntaramiamoki Nimete no omara akora gokora okanyora osoro. Karuga. Kwaigure? Karuga. Ogende etown ogende no omara. Aye. Iga naira Naire ndira. kiabusoke. Aye. Karuga. Aye. Karuga. Tindi kwenda ande. Ase yongochi. Aye. Iga mwane. Karuga. Aye omwanchi oria one osoro. Aye. Omwanchi one ng'ai aye. Karuga iga. Aye tong'itere omosacha ng'ai omwanchi one aye. Mogosarinde eki. Ekieni naye ngosari. Ekieni naye ngosari. Aye. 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 Wewe, karuo, karuo. Aye omwanchi muya Osoro osoro. mbwatoke. Eh? Osoro Tiga. Onye nebari mombwate. Aye. Onye nebari mombwate. Tiga, kai, Nyasaye. Tiga, kara, tiga, tiga, tiga. Tiga, ah, ah, tigi, kara, tiga, kara, tiga. Tiga. Kara, tiga, aye. Kwanza kiareni, kiramba tebi. Kiramba tebi. Tiga, mba tebi. Mungu, Mungu, tega nkwana. Tega nkwana. Aye. Kara, tiga, ah. Aye. Aye, mama. Tiga, ah, ah. Aye. Tiga, mutige. Karuga, aye. Yani ana amadharau. Ya, neki gose? Arakiria. Ah. Ya no begios. Ah, geteme, geteme rimo. Eki kere ki yago. Tondianania. Karati, karati, karati. Aye tori gochesa aye kwarusigwe, aye gwasokigwe. Aye nomwaramia eh. Aye okwaramia. Tiga mbaoroki bono, inche nkobiata pi. Okay, inki kiaba? Ah, tiga bado ninche ya mora abarami bono. Eh, rende gosaka kansa aria ngoroki buna ndete morigereria buna bigwateka ya. Rigereria. Obe, obe. Rigereria. Minto ki ebia ogokora? Minto ki ebia ogokora mama? Chinsa nare gosukia. Eh? Chinsa nkora. Buna omanene iga. Ya, tega buya. Naende ngochesa orebe. Naende okaragende gochesa naende kegokoboria. Inki naende Into ki kiabana? ebiogokora na abana gaki Bono ombeo? ngasi kimbwate ngokora gose naende korara kuriga ake. Inche gaki nakure kwang'itire ombeo. Nagoita. Agobe Otaraku. gaki ye. Inki naende kiaba? Tiga nkaranse pressure gaki tetira. Tiga nkaranse naye pressure yaito tetira mo baby. Inki ekiogokora gaki ombeo na abana gaki? Baby karatiga chinsa Yaani nare korara. tiga nkobori inche ng'ende egasi ng'irane nkonyorere ebinto ebiokonya gochesa na abana iga iga. Bono gaki nere egasi nabwate ase bono inki nare gokora? Bono nkagotiga ekemambia ekero nasogete nkagotebia buya gaki genda rigia egasi ogokora. Egasi kere nanyora akagasi aka rende gokonya gosuki chinsa. Ngochire ngochi ngochitore twaka chibesa neri konya chiaere ere abaisia aba. Oragatorere rende chiri ngorara. Mbeo. Eh. Kwang'itire. Nagoita. Gaki inche nakure. Baby kora. Yaani nakure. Tegerera tegerera baby omaete. Ekero nkonya gosuki chinsa iga nkonya gosuki Ah, chinsa yes, nari yes. rende chinsa gokoirana kwanyora nainche rende nara refresh-rie emind Yaya, ara yaya. era ase ako Aye bono, tiga ngote buna ndagokonye gaki, na inyore egasi nero narorire. Egasi. Bono gwachakire gokwana ebinto Yaya, bire gokwana ninche biango. Ebinto ebio ogokora iga iga. Nintike ki na Na onye ninkoira kwaretire ase egasi. mama gaki anyore ebinto ebio ogo- Mbiraeta mono, bionsi biaroseti go oyogochesa mwanyabanto mbareti bana gose monto Gaki monene. pressure yatirire gaki. Ng'orokire. Karati Ngai yabo. ng'oroki, ngai. Baragoroki buna mbwabo. Eh, eh. Engasi ki gose Yeso. Norango gaki gaki. Gaki gaki nagochia okore egasi eye Ebinto gaki ebi barigete tokora mbiri ebinto ebi. ebinge, mbinto ki ebi? Yaya ne sales activators. Sales activator? Ebinto mogochi gaki na o- onye ebinto eri bie ekampuni eye onyore chibesa chiago gaki tari binto biogokora. Ng'onie ebinto ebi ng'ire chibesa? Ee, okwane ebinto ebi, Mbuya bande bakoe lakini naira chibesa. commission, bakoe commission. Bakoe commission. Eh. Onye Commission ebichiko emineti ng'a- ebikombe. Ebichiko ebikombe. Nabo gwakia abwo. Rende tofauti ne ne ebinto bigokora mbire bire. Tofauti neri. Gaki ebichiko ne chisani bono ebi bono Torochi, biabuire. torochi tofauti. Ngai etofauti eye. Ebinto ebi ngokwa ngokwabera chibesa. Kei, ngochi rende nanyora ensiringi isano chia esigara iga nanya gosukia chinsa. Bono egento ogokora Eye neke. bono, eh, ase rituko nabo erakwe mia tano. Mia tano? Eh, mia tano. Mia tano Inche rero gaki okore egasi eye Gotaigwera gaki gaki obe. baby tegerera omanyete ninkwanchete naende ngochi nagotegerera sasa. Kora iga amang'ana y'amapenzi karabeka kando egasi etigoko. Gose nere ng'irente ogokwana okare kong'ita. Egasi ntaete okore Bo gaki baby ye tegerera kwanza. tegerera tindakana gasi egasi nanyianchire. Egento omineti neke, Eh. ntaete okore iga. Inche ndigerie egasi eria ngoeta naikaransa obisi iga, chibesa chiakora iga, chiabwatania okobwatania gwokancha egasi egasi yokonia ebichiko na Gento echa. moisore ngakoira obisi ya ya omosani oria one. Mhm. Nki gwachete gokora ore? Eria aye ritari obisi, Eh? etari obisi. Okaira Onya hamsini korika chia ebinto abande omanyete. oga- ogatama. Tari bo? Bono gaki. Okaira hamsini chia abande ogatama. Hamsini nero Bono naende chora. obi- ofisi yang'o otete nkoire bono. Nintameti bono hamsini nebe ase oraegwe obisi. Eri nere ebesa oraegwe obisi aye noire. Ofisi yang'o otete ogende bono bono buna ore iga. Obisi nabo nkoenda nchenchi lakini obisi eria ekore chibesa chiaminyoka iga yaani Yaya gaki. tinya gosari chinsa obisi eria ogoikaransa iga egasi na ebesa gocha ebesa yanya gocha tari kende ngokora. Ombeo, Mm. gaki tokore iga. Mm. Inche gaki, nomokende ti yaani titaeti pressure eng'ite. Omanyete korwa onyore egasi ebibi, engote ata igo nataka gokora iga ebibi. Nkonya akani goka iga, nkaragenda ndire anche ase nomanyete ninkwane. Gose gwantebia ebinto ebi ngokwabire hamsini, hamsini kaiye Nateba isano, nkoigwa hamsini ande. Oh, is- eh, ng'a- ah, mbekere esani eyio iga iga. Kore iga. Ah, karang'e esani echo. Isano. Eh, onye kobwate. Rero bandi amatuko rero ngochi nabaita bobe. Rero bandi. Oh, bono Kore tari iga. chibesa okorire ki? Ng'ende gaki ndire anche iga. Ndara nonye nyore kende ndagocha. Nki gwakorire okorwa mambia bono ogochi koria lunch ya hamsini? Bono gaki aye gose na egasi ore, gose na egasi ntaranyore ekero mbwate indi gokora. Tiga ngotebi, ebituma mbire nyomba na inyore ebituma mbire nyomba, genda obongorore obeke riko. Aye bono. Naende ah by the way egasi eye yaerete. Egasi? Eh. Gose rende ng'a chibesa genda inche. Yaya timbwati timbwati besa aye timbwati besa ndakoe. Genda aye genda obongorore ebituma ebio, obeke riko oragere. Baby kora iga. Yaya yaya, by the way kora iga kora iga kwanza tiga ngotebi. Roche bono iga, nkoire egasi eyio ogende okore. Naende togenda na hoteli echio obegete buna bikoroto Egera, ah, bono ebi bikoroto mbibwati mechando, ebikoroto nabio bigokora egasi ase ninche, ning'enda gintachete inse, egasi Endagera neriere. otaete tari gasi otaete. Bono, Nkwe okay. egasi okare Nokora bono ega- otaete nokora egasi nkobekere. otaragerete? Nokora egasi otaragerete? Korwa mambia inki gwakora? Korwa mambia inki nakorire? Eh. Nasukire chinsa. Rika iga ndire nyomba natigete mambia nabo okwenda onywe aye bono. Alafu twende. Baby, tegerera. Tokwenda oisibi togende? Tegerera gose karategerera inche egasi echi okonya gontebia ebichiko ne chisani. Inche okonya kombwateri karatiga onte Tegerera ntebi. baby gaki. Ah, nte to nche yaya na nagote mapenzi weka kando bono iga. Ah, Yaya inde nabo- serious nabo by the way. bari. Inde serious mapenzi weka kando. bono. Onyore egasi siku hizi omanyete kwang'ororobiri mpaka chinguru chiaye. Maete, maete ngocha Ndikia. nagokumi. What do you usually talk with other men? Well, kwanza ah, you are not Men. a man. Kai. I'm not a man. With other guys. Yani. Onyore egasi nabe omokungu buna. Ndio gocha gwakwana nabanto barere because Inche ekero nakanyorire chibesa nagakoire. Nagakoire chibesa. Ririri. Nakoete mia mbili. Ha, matikarenga. Nakoete inche tobara amatuko lakini ninkwete gose tinkweti kwaratebe Mia ekeene. mbili chirikwete ne cousin yago oria orwete mumbu. Okay, nchiri komata ngai chiruete, nebesa gose tari besa? Oo. Nebesa gose tari besa? Togontogeri bono. Nkoiranere. Baby gwachakire goncha, Nkoiranere mia gwachakire mbili goncha chiago. gwante, gwachakire, Nkoiranere mia nachakire, mbili. noinche gwachakire bono gonchia ase gwachakire goncha. Nkoiranere mia mbili chiago. Gwachakire goncha, baby. Yaya kora iga. Aye genda oisibi, obeke chianga tosoke nkoire egasi onyore. Lakini kora iga omwanchi otararia Yaya, egasi. yaya tindi gokoa kende. Tegera. Ndete kogokonya. Kora iga rende, nkorere nonye rende esimi eria, tingoika aria nkoakere nere. Chibesa chiango nkogorera esimi. Tobwati chibesa baby? Nkogorera esimi buna ng'o? Baby. Baby, Baby. esimi eria nakogorete maiso ore nkayera. Eri? Nkagora mpaka etachi iga nkayera. Yabu, egateka egatachwa naende egari egaeta igoro, naende ekanamba ase okogoro kwa egari ekaenda. Tari gesagani keria kia oyonde kwaete maiso onde. Sasa naende kwaretire amang'ana aya? Aa, tari eri kwaete. Lakini nagotebetie oria nomoiseke oroche ase omama ase arwete. Ah, tiga. Mako moko, Aye, soka omoiseke oyo. omanyete kera omonto bw'ekenyoro kiaino tiga aye, nimaete aye. Nkwende ore esibi Neri tosoke. obwo bwao otataeti komanya abanto b'ekenyoro. Nkwende ore esibi tosoke. Egasi ya okwania bichikora sani ti. Igo bono naki otete okora? Naikarasa nyomba Aa, naki nagwancha. otete, ngotiga igo onye gochesa. Aya nabo bono tokona nyomba tora toragosa Yaya kora iga, imo genda aye esibi togende, inchuo ogende esibi togende, gose otete? Gasi ebichiko. Totagete? Gasi ebichiko ero. I'm sorry. Oo. Iga nkore chigasi chire moyo. Oo. Baby yane naende Hey, omanyete chigasi. gose nobwate Mani omobebi, chigasi gose enga obwate moyo. omobebi omuya, kora iga, ikaransa, ikaransa Ah, ngotebi, ikaransa rende. ikaransa, ah tiga ngo tiga ngochoke kei, gose inche ninche omobebi. Baby yane. Eh, Ngenda toche nyomba. Genderera gochiesa. Baby. Marogoba nkonyore enyomba eyio ntebi gose na gose Baby nagoaka karatiga ekerende. karatiga baby. Karatiga gaki nki eke. Oo. Nabo goikeire abwo. Sasa. Ngai bachi bari bare aa. Ngai bare aa. Ngai ngai baenda. Ngai konya twaikire. Into mbire ntakumeria ense. Into bitari ko make sense ya. Ya nainwe mogokosa mwatama na ababundisire yakobo amachuma kwabo omokongu ya ebikori ebi mokogosa ase nini mwanya gostuka na ebikori bagoteba. Bono egento mogokora nekiya, togopima twakora iga.